ХӀара экскаватор, хӀара некъ шорбеш терти чу юзуш ю-кх. Иштта куьйра дукъ охьа догӀуш ду-кх. И хьагуш тӀе куьйра дукъ ду. И дехьа хьагуш болу корта куьйра лам. 3075 метр локхалла ю цуьнан. Иштта марха шуккха хьагуш берг хорца корта бу. 3428 метр локхалла йолуш бу и. Иштта мархий а, оцу узун корта, иштта йоккхаза берг узун корта бу. И дӀо тӀе а хьагуш бу веге лам бу. Оцу веге лам ши корта бу хӀара, хорца кортий, оцу узун кортий. Оцу узун корта иштта 90 метр логӀа бу хорца кортал. И дӀо хорца кортан аьрру а хьагуш берг Ӏаьржа лам бу. Иштта и дӀо хьагуш берг майсто лам бу, цу тӀера дӀадогӀуш долу Ӏаьржа дукъ майстой дукъ ду. Цу майсто ломан дехьа тӀехь ло долуш хьагуш берг Темболат лам бу. Иштта вай цхьаболчара даккхо корта, толой лам олу цунах. ТӀаккха оцу майсто ломаний, оцу узун ломан тӀера ахь догӀуш долу дукъ юкъагӀолла ахь догӀуш, КӀенти орг ду, и дӀо Ӏаьржа лам болчу цу агӀор. Ши лой махкара хьадаьлла хьадолуш ду и. ТӀаккха метта бухалахьа ЦӀой ПетӀа олуш цхьа меттиг ю. Цу меттигахь вовшах кхета кхо Ӏин чухула ахь догӀуш долу мешихий, и дӀо веге ломах хьадаьлла ахь доладелла. И ЧӀенти оргий. ХӀинца хӀара тхо тӀехь дерг куьйра лома, иштта малхбасе ю. Йо, маьлхиш шу йогӀуш йолу дукха йолу лерташ кху малхбасах хилла ю. Иштта дӀо уггар къилбехьа, уггар генахь ерг меши а йолуш, цу тӀера хьаволавелла. Терти, Сахан, Икалча, Бенийст, Нахарст, Комалха, Каратах, масний ю иш. ТӀаккха хӀинца хӀара со тӀехь волуш дукъан аьрру агӀо, кхин цхьа Ӏин ду, Хьоме чу олуш. Цу чухула ахь догӀуш БӀаьстхи ду. Цу БӀаьстхин аьрру агӀо баьрча тӀехь лаьттина ши кӀотар. Хьоме чу, БӀаьсти олуш. Маьлхий кӀотарш хилла уьш. Иштта, исбаьхьа, шела хазнарг кхин бан а буьйту деш аьлла, хаза мохк бу-кх. ХӀора минот массо а зевла аьлла санна хийца локхазахь сурт. Марха йоху, малх гучуболу, догӀа а дутту, ша а туху. ХӀинца узун корта дика гучубаьлла. И дӀо хьагуш берг веге лам бу юкъагӀолла. ХӀара. Йо Ӏинах вегичу олу.